Хакас телевидениезі 60 чылына чарыдып, декабрьда викторина иртіріп пастаан. Пӱӱл ол кирек узарадылды. Кӱрген айының ортызында кӧрігҷілерге ікінҷі сурығ пирілген. 1990 чылларда Хакас телевидениезі чииттерге адап кӧзідіг сығарҷаң. Ағбандағы ӱгредіг заведениелерінің студенттері паза ӱгренҷілері Хакас Республиканың тілізіне кӧп кӱс салған кізілернең телестудияда тоғасчаңнар. Аалҷы полҷаңнар политиктер, ӱгретчілер, имҷілер, поэт-писательлер, артисттер, спортсменнер паза даа пасхазы. Ол кӧзідігні кем тимнеп апарҷаң паза хайди ол адалҷаң сурығға нандырып пирерге киректелген. Ол пастағы ток-шоуның авторы полған Хакас телевидениезінің хабарҷызы Алексей Боргояков. Кӧзідіг «Минің тузым» адалған, анзы тиктең не нимес, аның пос оңдай кибірлері полған. Иң пастағы сурығ полған, хайди кӧзідігні адап саларға. Анаң кӧп ниме палғалыстығ. Анда даа минің холыма Андрей Халаровтың «Минің тузым» кибелізі кір парған. Аның ӧӧн сағызын мин кӧңніме тың чағын алғам. И кӧзідіг дее адал сыххан. Студиязар килген полған на кізее чоохтазығ тоозылчатса, мин ӧӧн сурығны пирчем. Нименең танығлығ полар килер тӧллерге піс чуртапчатхан тус? Хайдағ сағыстар тӧрітче «минің тузым» сӧстер? Пу сурығға аалҷылар аймах-пасха нандырығлар пирҷеңнер. Чон аарлазына турысхан кізілернің сағыс-кӧрістері, оларның чуртас чолы паза таңдағы кӱнге ухаанҷыластары чиит улусха уғаа чапсых пілдірҷең. Студиядағы хынығ тоғазығлар 25 чыл пазынаң даа ундудылбааннар. Киҷее ле полған осхастар. Чапсых кізілернең піди кӧснең кӧске чоохтазып аларға уғаа чахсы пілдірген. Піс оларны, ну, азында даа телевизорда кӧрҷепс, я. А мында посха піди чоохтазып аларға ол уғаа чапсых пілдірген. Анаң и сурығ пирер оңдай полғанда, кізі хайда-хайда чӱрексін. Анаң читікпин ол передачаны хаҷан кӧзідерлер тіп телевизорда сахтаҷаң полғабыс. И уғаа чапсых, мындағ чахсы, чарых сағыстар халғаннар. Марина Тахтаракова «Минің тузым» кӧзідігде нинҷе-нинҷе хатап араласхан. Ағаа викторина суриина нандырарға пірдее сидік полбаан. Режиссёр адын адабох пирген. Пістің Хакас телевидениезінің че кӧзідіглерін кӧрчеткен ӱчӱн сірерге уғаа улуғ алғыс, паза пу викторинада араласхан ӱчӱн ідӧк алғызыбыс читірчебіс. Сірер аның чиңісчізі пол пардыңар, амды сірерге мындағ сыйых тимнел парды. Викторина чиңісчізіне саннығ приставка читірілген. Марина Тахтаракова хаҷан даа пірдее ниме утпаам теен. Пу аның пастағы сыйы, 2019 чылда мындағ хайхастар кӧп ползын. Викторина узарадылар, Хакас телевидениезі кӧрігҷілерге паза пір сурығ тимнепче.